Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 21 truh pơ 28. Laih anŭn, gơñu mŭt amăng sang Kapharnaum, hăng djơ̆ hrơi Sabat mơtam, Ñu mŭt amăng sang jơnum, Yêsu Khua pơtô. Ƀing gơñu suek kơ tơngia, yua kơ dŭm tơlơi Ñu pơtô. Kơyuadah Ñu pơtô kar hăng pô hmâo kơdrưh, ƀu djơ̆ kar hăng ƀing nai ôh. Lơm anŭn mơtam, amăng sang jơnum gơñu, hmâo sa čô yang sat ngă, ñu ur kraih hăng laĭ: Ơ Yêsu Nazaret, hơgĕt tơlơi gơmơi hmâo hăng Ih? Ih rai pơrăm ƀing gơmơi hă? Kâo thâo yơh Ih hlơi, Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ Yêsu Khua kơhah kơ ñu hăng laĭ: Iăt bĕ, hăng tơbiă bĕ mơ̆ng pô anai. Anŭn yang sat pơrơyuh pô anŭn, ur kơtang hăng tơbiă mơ̆ng pô anŭn. Abih ƀing gơñu huĭ jơhir tơl tơña tơdruă: Tơlơi hơgĕt anŭn? Tơlơi pơtô phrâo hmâo kơdrưh. Ñu pơđar tŏm ƀing yang sat hăng ƀing gơñu luă gŭ kơ Ñu mơ̆n. Hing ang mơtam anăn Yêsu Khua ƀơi djŏp anih, truh pơ djŏp kual jum dar Galilê. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal pă thŭn anai. Ruai glaĭ brơi kơ ƀing ta sa hrơi Yêsu Khua mă bruă. Ñu iâu laih ƀing juăt tui Ñu. Ñu iâu laih ƀing ta. Hăng tŭ tă anai, Ñu djă ba ta, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing ta sa hrơi Ñu mă bruă. Sa hrơi tui ƀing Yuđayô, ta juăt laĭ ƀing Israel anŭn, jing amra abih lơm truh pơ mơguah. Yêsu Khua pơphŭn sa hrơi mă bruă, Ñu anŭn nao pơ sang jơnum. Hăng Ñu jơnum hrŏm hăng arăng, hăng tui juăt anŭn, arăng brơi Yêsu Khua pơđŏk hră hiăp Adai. Hăng Ñu pŏk blang hră hiăp Adai. Tui anŭn yơh, tơdah ta kiăng kơ hiam, kiăng kơ tui Yêsu Khua, ta pơphŭn bruă ta, hrơi ta mă bruă amăng sang jơnum. Hmư̆ hiăp Yêsu Khua, hmư̆ hiăp Khua Adai. Tui anŭn yơh hiam kơ ƀing ta. Hăng ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, lơ̆m ta hmư̆ hiăp Adai. Kơyua dah tơdah Yêsu Khua ngă Khua ta pô, ngă Khua abih drơi jăn pran jua ta, yang sat ƀu dưi ngă kơ ta ôh. Yang sat ñu ƀu dưi dŏ kơdŏp ôh hăng Yêsu Khua. Anai amăng sang jơnum anai anŭn, tơdah ƀu hmâo Yêsu Khua, ta ƀu ƀuh ôh yang sat. Samơ̆ tơdah ta tui gưt Hăng ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, ta kiăng kơ hmư̆ hiăp Ñu. Anŭn yơh yang sat kah hăng ta ƀuh anai, ñu ƀu dưi dŏ kơdŏp ôh, ñu pơrơđah ñu pô. Ñu ur hăng laĭ: Ơ Yêsu Nazaret, hơget tơlơi gơmơi hăng ih? Ih rai pơrăm ƀing gơmơi hă? Kâo thâo yơh ih hlơi, Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Hăng Yêsu Khua dưi pơđuaĭ yang sat mơ̆ng ta. Ñu laĭ hăng yang sat: Tơbiă bĕ mơ̆ng pô anai. Anŭn yơh, lơ̆m ta hmư̆ hiăp Adai, lơ̆m ta nao pơ sang jơnum hơduah amăng drơi drah Yêsu Khua, yang sat ƀu dưi ngă kơ ta ôh. Yêsu Khua amra pơđuaĭ ñu mơ̆ng ta. Anŭn yơh, hăng kar hăng khul jơnum anai, ñu ƀuh dŭm tơlơi anŭn, ñu bơni kơ Yêsu Khua, laih dơ̆ng ñu pơhmư̆ Yêsu Khua pơ djŏp čar. Kar hăng amăng hră anai hmâo laĭ: Hing ang mơtam anăn Yêsu Khua ƀơi djŏp anih, truh pơ djŏp kual jum dar Galilê. Rơkâo Yêsu Khua dŏ hăng ta. Rơkâo Yêsu Khua pơhiăp bit hăng ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Ñu kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat mơ̆ng ta. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo bơni kơ Ñu amăng djŏp jơlan ta nao, plao ta rơbat, ƀơi anăp abih bang mơnuih. Anŭn yơh bruă ƀing Yêsu Khua, ƀing juăt tui Yêsu Khua. Anŭn yơh nô, tui anŭn yơh ta pơphun mă bruă sa čô Yêsu Khua pơđar, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Yêsu Khua kơ abih bang mơnuih. Anŭn yơh Yêsu Khua iâu ta, Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing ta, Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Ñu nanao. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.